Oh, hello, welcome back to another video. Tunin film nomtah khat, The Beauty Tax kiti hi ana sei kit tau hite. Hiche film a hin nungah numei melhoi tahtah ho chun amelhoi jeh in tax apeuvin ahi. A film hung kipat pat chun manager khat hin a office a natong ho chu suhsen tousen abol in alunghang lheh jenge. Hitia mi suhsen tousen abol a alunghan lheh vang chun nungah melhoi tah Aiko kitinu amu a chun athipchet jengin, ameseu jengin hichenu chu angaidam in chule alunghan ho athilbol ho chu ngaidam a kithum kit in ahi. Aiko loi ho hin Aiko hi avet nom gam tapouvin ahi. Ajeh chu itobang in natong hin akihambol lheh jongle a manager pauvin amaho bou chu aphoh jin ahinla hichenu vang chu angaidam jin akipapi joh ji. Hitiho jouse chu ipi jeh ham ti ahile Aiko chu amelhoi jeh ahi. Anatohna keu hilouvin muntina chun Aiko hi mi jousen attention apen avenom thei lheh jeuvin hoi asah jeh u chun thil ho jong hi free in ape jiuve. Hitia free a thil kipe cheh cheh ahi vang chun Aiko chu mi lungset achangin amelhoi jeh chun ni apeuvin aloi ho vang chu khat ham ape jiuve. Hitia mi melhoi ho angaisang dan u le abolnau ho hi amaho dingin jong angaina dan in ahung umdoh tai. Hitichun Prime Minister pa in jong agam uva sum le pai umdan aboi tah jeh chun aman jong law khat ahin sem kit in ahi. Hiche law chu imadang ahipon agamsung uva numei melhoi tahtah ho chun amelhoi toh dungjui uva chu government koma tax apeh dingin hiche law chu ahin sem in ahi. Alangkhat a numei phabep khat chun hitobanga thil kibol hi numei ho kivetneona, numei ho kisuhneona ahi tin alauvin akiphin uvin ahi. Ahinla Prime Minister pa vang chun a law sem chu achesah thouthou ve. Ajeh chu agamsung uva hi numei melhoi chacha ho bou hi thil phapha chang, ahoihoi chang, mi lungset chang ahiuve. Chule hitobanga law hung kisem hi koitobanga juilou, anahsah lou, apalkeh ahung um ahile ama chu jail a kikoi ding ahi tin jong aphongdoh in ahi. Hitichun phat le nikho hung che in, nikhat hi pasal khat hin Aiko chu ahung kimupi in, modeling job a dingin ahung tem e. Chule hiche nikho mama chun government in law asem, beauty tax lah ding tia kisei chu newspaper a chun chepi dingin ahung kisei in mi jouse chun asim gam tai. Hitichun Aiko chu aloi ho toh chun restaurant chun agache tauvin, ahung kichai chai u hin sum chu ape tauvin ahi. Ahinla Aiko vang chu achangseh a chun adinsah uvin, hoiten scan abol uvin, tax ijat kah thei ham ti chu akholtoh tauvin ahile, ahoina dungjui chun 20% tax apeh dingin ahung um tan, aman jong lungdong tah in a tax chu akipeh tan ahi. Nidanga amelhoi jeh a free a neh ding pepa chun tuhin amelhoi jeh chun tax akahpeh tan ahi. Aiko chun athil chohna jouse a chun 20% tax chu ahin petou peh jenge. Chule muntina chun numei ho chun amelhoi toh dungjui a chun tax apeuvin thil akichoh gam tauve. Hitichun news reporter ho chun muntina chun mihem ho chu adong leuvin hitobanga rule thah new law kisem hi itobang lunggel anei ham tin adong tauvin ahile atamjo chu akipah thei lheh jeng uvin ahi. Adeh deh a amelhoi lou ho deh deh chu hitobanga melhoi ho tax alou hi akipah mong mong uve. Chule numei phabep khat ana kiphin ho chun tuhin kijen alesah uvin imacha asei gam tapouve. Aiko jong anatohna a chun lhalo ahung lut tan, aman jong kitai tah in aga ven ahile lhamasa a sang chun asum chu ahung lhom jep tan ahi. Chuphat chun aman jong akipatdoh jel in a manager pa koma chun agache in a manager pa chu agaphul tan ahi. A manager pan jong ipi dinga kei neingoh ham, namelhoi toh dungjui a government in 20% tax ahin kah ahi, hiche jeh a hi lhom ahi tin ahin seipeh. Hitichun hiche city sunga chun Aiko toh numei melhoi phabep khat chu akiloikhom uvin protest abol uvin tax enforcement office a chun agache uve. Hichea natong khat pa chun khatcha kana ding umpoi kileuvin tin ahin sei e. Ajeh chu igamsung uva numei melhoi chacha hin vangphatna, pachatna, thilhoi thilpha bou amu uve. Chule mihoimo thilpha bol ho jong hi akihedoh ji tapoi tin asei e. Chuin Aiko in jong achesa thil ho chu hoitah in anunggel tan ahile aneo laiya pahchabel aloi ho toh asuhsetna aneipa in khat ho aloi ho aphoh a ama ahoi jeh chun ama koma chun imacha aseipon chule aloi ho toh outing a che teng jongle hin thil man jouse hi aloi hon ape jin ama melhoi jeh chun apehsah ji pouve. Chule anatohna a jong manager pa mi chunga lunghang jin ahinla ama melhoi jeh chun athilbol khel ho angaidam kit jin ahinla khat ho chu aphoh jahjah, aphoh jahjah jin ahang jahjah ji. Hitia mi melhoi ho thil phapha, thil hoihoi chule mi lungset achan ahiu chu ahin kihetdoh tai. Chule Aiko in jong amelhoina mi hetthei khat ahung hi a, chule amelhoi jeh a 20% tax apeh jong chu asang lou ahitan hitia um chu ama jong ahung kithang-at lheh jeng tai. Hitichun tax sang tahtah pe ho chu gamsunga mi hetthei khat chu ahung hitauve. Aiko jong reality TV show abol in mi hijat lah a ama in 20% tax hoimana apeh chu akipapi lheh jenge. Melhoi jeh a tax tampi loi ahi jeh chun mi hethei khat ahung hitan, gollhang ho jong chun restaurant a chun apui jiuve. Hiti chun aman jong akipapi lheh jengin, chule anatohna chun melhoi jeh a tax pe tam pen, asang pen in ahung pang tan ahi. Hiti chun achena jouse a, amelhoi jeh a tax apeh chu akipah tah in aman jong apen akipah lheh jenge. A manager pan jong business meeting anei tengle Aiko chu akikou jin ahi. Chule a partner ho jong chun Aiko melhoina chu amu tengle paper chu asign ji tauvin ahi. Shopping a ache teng jongle ama chu 20% tax pe, melhoi jeh a tax pe ahi chu akipah lheh jengin ahi. Ajeh chu adang ho chun amelhoi jeh a 5% ham chu apeh jiu ahi. Alhahlou amu teng jongle 20% tax kikah jong chu alungdonpi tapon akipapi lheh jenge. Ajeh chu ama chu melhoi a kithang ahitai. Hiti chun ahinkho chu kipana chamkim set in ahin mang jinge. Ahinla nikhat hi Raiko Tajima kiti nu amu a kipat chun ahinkho chu abukim tapon ahi. Ajeh chu hiche nu chun 25% tax, beauty tax apeh ahi. Alo dungjuiya chu Aiko sanga chu hiche nu chu melhoi jo ahitai. Aiko jong ochan ana dim jeng tan athang athip lheh jenge. Nidang a chun pasal tamtah numei tamtah chun ama chu avet nom uvin ahinla tuni khoa pat chun Raiko kiti nu chu avet nom kit tauve. Ama jong alung ahang behseh in ama sanga hoibe na ding tin exercise ahin bol panin, a figure hoitah in ahin sem panin, chule phat sea spa dung ho chun agache in, salon ho chun agache in, thil man tamtam a chun ahung kijem tan ahung hoidoh tan ahi. Hoibe chehna dinga phat chomkhat jen ahung kihambol jou hin ama jong restaurant khat a chun agache tan, achomchom in scan chu akibol tan ahile ama chun 30% tax apeh dingin ahung um tan, ama jong akipah lheh jenge. Ajeh chu Raiko sanga chu hoijo ahitan ahi. Akipah behseh in restaurant sunga chun akichom lele jenge. Hitia ahoipen a ahung kihena akipah vang chun a bank balance avet le sum aneilou phat chun atha ase deh kit tai. Chule aloi ho a kon chun Raiko chun plastic surgery akibol e ti thu jong ajan ahi. Ama gel a chu Raiko kiti nu chun hoina dinga plastic surgery akibol ahisah in, ahinla khatnu chun hoimona dinga plastic surgery akibol ahi. Hiti chun alim chu agaven ahile amasanga chun akikhedel jengin ahoimo lheh jenge. Raiko in aseina chun, kahoi behseh in, kaman atam behseh in, hiche chun kaji ding pan jong eivetkol jou tapon eidalha tai. Hijeh a chu kahoimona dinga plastic surgery kakibol ahi tin asei e. Aiko in jong ama neh ban vang hi nikhat ding kahin neh ding ahi ti chu ahin kihet tai. Chuin a manager pa chun ahin kouvin akimupi in, anatohna a kon chun Aiko chu ahaisah tan ahi. Ajeh chu a employee ho amelhoi atam chan a chu a company in jong tax apeh ahi. Hijeh a chu hiche ho pehna lou dinga chu Aiko chu anodoh ahitai. Hiti chun hoimona dingin product tamtah hung kisemin, chuho chu advertise jong hung kibol in ahi. Chule numei melhoi tahtah, tax tamtah tah pe ho chun na atoh jom theina dinga chun hiche ho chu amang uvin, tax pelouvin natoh chu abol jom jing uvin ahi. Chule pasal tamtah jong chu numei melhoi tahtah ho a konin akidalse gam tauve. Aiko jong lungna pumpum in bar khat a chun agatou tan ahile pasal khat chun ahung kimupi e. Hichepa chun tax lhomcha napeh na thei dingin nakithopi nge tin ahi. Hiche pettah chun phone call ahungin a family lawyer pa kon chun phone ahungin aman jong phone chu agapick tan ahi. Aiko anu chu athin nei le gou tamtah jong adalhan ahi. Ahinla Aiko anu jong chu ahoi jeh chun tax ho chu akikah akikah kan ahile anei le gou tamtah lah a chun a tax joh chu atam joh in. Hijeh a chu Aiko chun anei le gou ho chu claim abol ding ahile tax tamtah chu apeh masat dingin um ahi. Hiche phat chun aman jong imacha adon tapoi. Hiti chun janin bar a chun agache kit in pasalpa chu akimutopi kit e. Pasalpa min chu Nonomura kiti. Nonomura chun Aiko chu ajat jat ahoi momo a kisemna ding product ho chu apen, hichan kisem le chun tax jong lhomcha napeh ding ahi tin aseipeh e. Ahinla khatnu chun iham tia government in eihetdoh ahile jail a kaum ding ahi tin asei kit in ahile, khatpa chun numei tamtah in hiche ho hi amangin tax khatcha pepouve tin aseipeh kit in ahi. Ajingin Aiko jong hoimo tah in ahung kisemin, asam jong semthu ahin kitup thu in, amitmu le ho jong sa thet thun in ahung kivonin, hoimo tah in ahung kisem tan, tax officer pa koma chun agache tan ahile khatpa jong chu achom mang deh chel in ahi. Chuin aman jong tax officer pa koma chun, kanu thi jeh in lunggim tah a kaum um le kana thao kha ahitai, kamel jong ahoimo lheh tai tin ahi. Chuin khatpan jong scan chu abol tan ahile, error ahung kitin ama chu tax pelou dingin ahin sei tan ahi. Hiti chun Aiko chu agamsung uva melhoi ho lah a chun ahung kiladoh in, chule tax jong chu apeh lou dingin ahung um tan ahi. Aiko jong akipah behseh in Nonomura chu akol in kipa thu asei in ahi. Chuin khatpan jong ahin deichat jeh chun a inkote toh kimuto dingin ahin tem e. Aiko chun hibanga min melhoi athet laitah a pasal khat in kamelhoi jeh a eilungset ahi tin akipah lheh jenge. Hiti chun akitepna hon nikho chu ahung lhung tan, Aiko jong hoitah in semthei thei in ahung kisemin nal tah in ahung kivon tan ahi. Pam langa chun kot ahung kikiuvin, aman jong kot chu agahong tan ahile, alunggel tobang lou beh chun police ni ana ding e. Hiche police teni chun tax pe thada jeh a hoimo tah ana kisem a, government ajou lhep jeh a kahung mat u ahitai tin aman lhon tan ahi. Chule Nonomura chun nungah nu chu adeichat ahipon, nungah nu nu in nei le gou tamtah adalhah ho chu adeichat jeh a chu nungah nu chu amatsah ahi. Hitichun Aiko jong chu lungna pumpum in jail a chun aum tan, dalmel chu agahop pan tai. Jail sunga chun ama tobang a kiman numei khat jong chu aumin akihou ji lhon e. Aiko chun, mi hoimo a kana pen lou hi kakisih e tin asei in ahi. Ahinlah khatnu chun ahin tilkhouvin, tunia jail a i um lhon hi melhoi jeh le melhoimo jeh ahipoi e. I lungthim hoilou jeh a jail a i um lhon ahi. Hijeh a chu maban tenga hile i lungthim joh hi suhhoi joh ding got ding ahi tin atilkhouvin ahi. Aiko jong akitilkhou mama jengin, thil dang dang suhhoi sangin i lungthim joh kisuhhoi be tante tin ahung kigel lha tai. Hitichun jail a aum kum 2 jouvin jail a pat chun Aiko jong chu ahung potdoh tai. Aloinun atilkhouna ho chu kichen jing pumin ahung potdoh tan ahile, pam langa chun chapang khat in ice cream akilhah sah in akap kap jeng. Aman jong chapang nu chu alhemin, dukan a ice cream thah khat nachohpeh nange tin dukan lang chu ahin jon e. Achoh jou jou hin beauty tax jong akikah tapon, chule khatpa chun sum tamtah jong ahin leval in, beauty tax kahna dingin nahoimo behseh ahin tipeh. Chule anung langa chapang ho chun mi hoimo nu tin anuisat soh kei uvin ahi. Kum 2 sunga chu mi melhoi ho tax atam jeh a chu gollhang tamtah hin numei amelhoi lou chacha bou akichenpi a, ahoilou chacha bou hi ajol a hitia chu akingaipi le, hitia chu ahoimo chacha hi hung lak kha, hung popular kha ahi. Hijeh a chu mihem a dinga ahoi kiti pa hi hung kile bungbutun kha ahi. Hijeh a chu chapang ho chun nungah nu chu mi hoimo tia akou u ahi. Hitia thil umdan le mihem lunggel kikhel dan chu Aiko chun adatmo lheh jengin, chuin ice cream chu aladoh in chapang nu chu apen ahile chapang nu chun nahoimo mo toh tin adalha mang kei jenge. Hitichun Aiko jong chu lungna tah le lungdong tah in aumin a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tau.